Hpakan ginra kaw dai ning na hka jaw poi shani hta mung masha ni kadai mung hka jaw poi hta shang lawm ai lam n nga ai sha, Myen hpyen gumshem dap hpe n ra sharawng, ninghkap n-gun madun ai lam hpe galaw nga ai re lam chye lu ai. N-gun madun ai hta Myen hpyen gumshem galaw ai hka jaw poi hpe n ra sharawng ninghkap ai lam, KIA, PDF, NUG ni hpe madi shadaw ai lam, mung masha ni hpe woi awn zunlum ai lam hta grau nna awng dang lam lu na matu hte, gasat poi shagu hta awng padang dip la lu na lam tsun marawn n-gun madun ai lam galaw ai re lam, Hpakan ginra masha langai tsun ai kaw na chye lu ai. Hpakan ginra n-gun madun ai lam hpe shawoi shani hkan na hta grau laklai ai hku nna, masha n-gun marai 150 jan hte nkau mi lam hkawm, nkau mi sengke hte rai nna, n-gun madun ai lam galaw nga ai nga nna, chyu tsun ai kaw na chye lu ai. Hpakan ginra kaw Myen hpyen dap galaw ai hka jaw poi kaw mung shawa ni kadai mung n shang lawm na matu hte, hka jaw poi shani hta Myen hpyen gumshem dap hpe n ra sharawng ninghkap n-gun madun ai kaw shang lawm na matu, hka jaw poi grai n du shi ai kaw nna, laika ba hkan garan ai lam, lam makau shakum hkan laika ba shakap ai lam ni galaw ai re nga nna, shi sawk Amun tang madun da ai.